Iphulo lizakuvelisa amathuba omsebenzi nabalela kuma-8,000. Oku lulutho kwiphondo elinezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Umongameli Cyril Ramaphosa ukholelwa le projekthi nexabisa i-8 billion iza kuvuselela intembeko kubatyali-zimali. With the coming into operation of the Africa Continental Free Trade Area in January this year, I can certainly see this project playing a key role in the movement of goods and services to the continental market. Through this, we must raise our gaze a little bit. We now need to look beyond just this area. We must look into the rest of the continent and say through this free highway that we are going to have going past through this area, we are now reaching out to the rest of the continent. Ezinye injongo zale nkqubo kukuphuhlisa uluntu ngezakhono. But so far the contractor has been quite excellent at meeting the targets that we've set for the employment of local labour and the employment of local SMMEs. They're ahead of their targets. Ukanti iinkokheli zemveli nazo ziyayixhasa. I want to see them to fruition. Andizunishiya ndingazibonanga ziphelile. It's either umzimvubu catchment, 2, this and 2. Kukwajonge nokusebenzisa amashishini asakhasayo nalapho sele kusetyenziswe imali engange-120 million rand kuwo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseLusikisiki.